Hey guys, I'm Rada. As usual, I'm going to present to you my travel video. It's not the popular destinations, but it's the friendliest village I ever been. This is my village story.พุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมาเชตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Throughout this journey, I have learned so much about the Taiwan community. The culture, the costume, the dancing,and most importantly, their friendliness. It's a village that will make you feel like home. วันที่หนึ่งก็ให้ได้เด้อ Wish you winner. Wish you the winner. บุญเชียงสวัสดิ์ให้น้ำไปปกปักรักษาก็ให้เอาแต่สิ่งดีๆขึ้นมาบ้านเชียงเด้อ Yeah, Ban Chiang number 1.